Hello. Banbul nasate sep ding le a na nai lote sep ding pen ken ong gen in a hianga ki mix kha maw. Banbul na nai lote sep ding, nisima na hih ding uh cih kong genna pen a na khinsate na na sem kha na ih ciang ua na ban uh na semsem maw. Nih le thum om aih cianga tun banbul na khinsate na na sep ding uh kha khat maw, kal khat maw, kal nih maw cih na sep ding uh nam li ong pia kai ve. Tua ciang a dam masa san thu ong zasak un ci mate. Tua cianga a dam khit cianga hih tawh na behlap un cina nam nga om mate. Aih cianga tuni hih loh ding Kawlte pau le Shaoyan nam nih maw. Shaoyan nam nih tua ong lakpak nge. Kawng dom ding maw. Hih kawng dom pen a na khinsate na hih ci dana zong kawng dom thei lo aih cia kawng dom pen na na shaung vo maw. Tua le a khat hia i nungah i khut koih in i hih cih tawh pen e a hih ci pen na na hih kha peuhmah kei vo. A kitelna guai. Tua nam nih peuhmah na na hih kha kei vo maw. I khut a nunga hih ina i dom toh pen le kawng dom maw. Tua tegel peuhmah na na hih kha kei un cih tu zingsang ina khat vei a kigen vat hi ni. I mix khak cianga hih loh ding le a na nai lote hih ding le a na sate hih ding i gawm khak cianga kibuai mahmah maw. Tua tegel peuhmah na na sukha kei vo, banbul na sa khinten cih ong gen nuam ing ei. Ina tun a kik cianga pen bang hih ding i hiam cih leh, tan khuk nuaisiah a na mahmahte maw. Tuate a dingin ah khat gen leuleu ding hi a ngei maw. Ina pawlkhat in ah, ka mek a le na takpi mah ai ve, ka meksak khak a le a dam ding tawh kibang in ah na kikkik a ci om in ah, hih physiotherapy paizah ciang dong dinga leihcin khan bawl ding, exercise bawl ding kong piak pen a dang hi lo. Kei mahmah zong in thuak khin in ah kha 7 sung na buai mahmah kaih cianga maw, kha 7 sung a dam kik nadinga kha 7 bang sawt aih cia tua tungtawna kong gen hi cih. Ina kimu toto ni.